ថាមនុស្សប្រុសមិនសូវបានស្ដាប់ពធគណៈគិតថាគាត់មិនមែនមិនយល់ទេគាត់យល់ជាងពួកគណៈផងក៏មិនដឹងពួកគាត់មានសទ្ធិល្អជាងមនុស្សស្រីជាប់ជំពាក់ច្រើនក៏គាត់បានស្ដាប់ប្រហែលជាគាត់លឿនជាងពួកគណៈផងក៏ប៉ុន្តែគណៈក៏សូមសនំពោមួយដំនោះប្រុសដែរអើយគ្រួសារគណៈអត់អីទេល្អហើយក៏ប៉ុន្តែគណៈលឺពីជុំវិញមកគឺថាអីមានមនុស្សប្រុសភិកច្រើនគាត់ ដើរសបាយទៅខាងក្រៅផ្លិចគ្រួសារផ្លិចកូនធ្វើឲ្យមានវិបត្តិនៅក្នុងគ្រួសារយ៉ាងច្រើនគណៈស្ដាប់ឮប៉ុន្តែគណៈចង់សនំពោទៅមនុស្សប្រុសទាំងឡាយហ្នឹងឲ្យគាត់មានសេចក្តីមេត្តាដល់ក្រុមគ្រួសារផងនៅពេលដែលគាត់ធ្វើអ្វីខុសចំពោះគ្រួសារតោងគាត់គិតថានៅពេលដែលគាត់ចាប់កំណើតភ្លាមគឺនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយជាស្ត្រីរួចស្រេចទៅហើយកុំឲ្យគាត់មើងងាយស្ត្រីអីហើយមួយទៀត នៅពេលដែលគាត់ប្រសូតចេញមកគឺនៅលើផ្ទៃដៃរបស់អ្នកម្ដាយជាស្ត្រីរួចស្រេចទៅហើយដល់កំណើតឲ្យគាត់បានរស់រៀនមានជីវិតគឺដោយសារស្ត្រីស្ត្រីជាអ្នកបីបមស្មោះត្រង់នឹងកូនខ្លាំងណាស់ហើយគាត់បីគាត់ប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់ណាមួយក៏ដោយគាត់នឹកឃើញថាស្ត្រីហាក់បីដូចជាម្ដាយគាត់ជាបងគាត់ជាប្អូនគាត់ជាភរិយាគាត់ជាកូនគាត់ឧទាហរណ៍ថាគាត់ប្រព្រឹត្តអំពើខុសឆ្គងនៅខាងក្រៅគាត់ យកភាពអឺខ្មាស់អឺអៀនខ្មាស់របស់ភរិយាទៅចែករំលែកនៅខាងក្រៅដូចជាមានបានគិតសោះគណៈគិតដល់កន្លែងហ្នឹងដូចថាជាយកទៅប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងស្ត្រីដតីដោយមិនគិតថាជាគេខ្មាស់របស់ភរិយារបស់ខ្លួនសោះហើយគួរតែគិតថានៅពេលដែរមានចិត្តកាមគុណនឹងគួរតែនឹកឃើញថាភរិយាគោភរិយាគាត់ ជាម្ដាយគាត់ជាកូនគាត់ជាប្អូនគាត់បើសិនជាមានទៅធ្វើអំពើនឹងនៅខាងក្រៅតើចិត្តគាត់ទទួលបានឬអត់ហើយពួកគាត់ទទួលដែរអត់ដល់ស្ត្រីដែលជាសំណល់នៃបរិសទាំងឡាយហើយពួកគាត់ព្រមទទួលអត់បើសិនជាកូនគាត់ប្រព្រឹត្តអំពើមិនគប្បីគាត់ក៏ចង់បានកូនល្អភរិយាល្អបងប្អូនល្អអ្នកម្ដាយល្អអញ្ចឹងខ្ញុំសូមកោតសរសើរដល់អ្នកម្ដាយខ្លះដែលគាត់ លក់ដូរផ្លូវភេទតែគាត់ចិញ្ចឹមកូនហើយឲ្យកូនរៀនហើយខំប្រឹងចម្លងកូនមិនបង្ហាញមុខក៏មានដែរឲ្យកូនបានល្អអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាស្ត្រីរាល់រូបនឹងចង់កបអាជីវកម្មនឹងទេក៏ប៉ុន្តែវាតលច្រកប៉ុន្តែបើយើងនាំគ្នាកាត់បន្ថយទាំងអស់គ្នាទៅអាជីវកម្មនឹងវាមិនកើតឡើងហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាទៅមុខទៀតអ្នកដូចជាកម្មករដូចជាអ្នកនៅតាមជនបទក្រីក្រអីគាត់ប្រឹងចិញ្ចឹមបុត្រគាត់ណា ខ្ញុំមើលទៅគាត់ប្រាក់ខែគាត់តិចទេប៉ុន្តែគាត់ចិញ្ចឹមបុត្រគាត់នឹងដោះលូតលាស់បានល្អណាស់គាត់មិនចង់ឲ្យបុត្រគាត់ជាអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងគួរអស់លោកបរោះណាដែលលោកប្រព្រឹត្តអំពើនឹងគួរតែរំលងទៅព្រោះខ្ញុំស្ដាប់លោកគ្រូអគ្គពន្យល់ហើយកម្មគុណនឹងវាតែមួយប្រព្រឹត្តភ្នែកទេប៉ុន្តែបាបពីច្រើនណាស់អញ្ចឹងសូមលោកម្ចាស់ជួយពន្យល់យ៉ាងម៉េចក្នុងកម្មអីកម្ម កម្មមេនឹងឲ្យច្បាស់លាស់ថាទោសបរោះប៉ុណ្ណាដែរព្រោះនៅពេលគណៈស្ដាប់ពធទៅមានរឿងជាមួយសង្កដីតែងតែចោទទៅលើស្ត្រីប៉ុន្តែគណៈគិតថានៅពេលដែលស្ត្រីមេផ្ទះមួយមួយមានវិបត្តិវិញគឺការអប់រំតែងឲ្យស្ត្រីមេផ្ទះជាអ្នកអត់ធន់អត់ធន់ទទួលនៅសេចក្តីលំបាកហើយចេះដាក់ចេះចោះដល់ពេលទទួលដល់ជាក់ស្ដែងដល់ពេលព្រះសង្ឃលោកមានរឿងហេតុកើតឡើងវិញទោសថាស្ត្រីជាអ្នកចូលទៅ បង្ហាញបង្បញ្ចេញទំនាក់ទំនងធ្វើឲ្យខូចដល់សង្ឃប៉ុន្តែគណៈគិតថាបើព្រះសង្ឃលោកឆ្លងរួចទើបហៅថាព្រះសង្ឃជាអ្នកប្រតិបត្តិដោយពួកគណៈដែរបើសិនជាធ្វើអីមានតោសៈមោហៈអីចឹងពួកគណៈចេះដាក់ចុះបានហៅថាប្រតិបត្តិមិនមែនស្ដាប់ធម៌ជាការប្រតិបត្តិទេលុះត្រាតែជួបនៅបញ្ហាហើយធ្វើខ្លួនឲ្យបានហើយបានហៅថាប្រតិបត្តិបានអញ្ចឹងគណៈគិតថាព្រះសង្ឃទាំងឡាយហ្នឹងក៏លោកមានអាវាតជាសក្តិជ្ជបុត្រ ប៉ុន្តែគណៈគិតថាលោកខ្វះការប្រតិបត្តិកុំគណៈមិនចង់ឲ្យចោទលើស្ត្រីទាំងស្រុងនេះព្រោះបើគ្មានអ្នកសំណែងចេញមកទេមិនមានអ្នកប្រតិបត្តិទេគុណចាស់បានត្រឹមតែរៀនមិនបានចូលខ្លួនទៅគឺមិនជាអ្នកប្រតិបត្តិទេគណៈសូមលោកម្ចាស់ជួយបំភ្លឺកន្លែងហ្នឹងអរគុណយ៉ាងច្រើនលោកម្ចាស់អរគុណយ៉ាងក្រៃណាមេក្រូអត់សូវលើណាហើយតាមភេកក៏អត់លើទៅលើមិញណា មែនតើរឿងឲ្យនិយាយពីទោសរបស់កាមេធ្លាក់នរកអមិច្ចកើតខ្ទើយអមិច្ចនឹងនិយាយវាហួសសម័យអាហ្នឹងមែនទេហ្នឹងហើយត
Tần dây cái ta ngọp tôi na tôi hỏi miền gì chứ mô nàng nàng ngài thiết bất tô cũng ho ba chữ bán bây giờ mơ khơi ba chữ bán từ về miền ở tỉ bồn chia ngả đường tô nó ruộng prai nong ru về khmer pi na tôi thọt bán đi mẹ nè nàng ngài tô ba chữ bán dân khơi ta đường mình smart trăng đừng khnì đa rô khẳng cao ấy tốt ba chữ bán coi kinh tích hơi nhé nè khơi phlem phlem ta chia tất cả xin đạ cái này nè kru sa lên tục chật cái này vì khi miền ca tục chật cái này sụp hẹp một cô không kru sa với ọt miền côn riêng ọt bà cái bị bắt bài ơ rất là tốt ba chữ bán để dân ai mơ khởi nè vì miền này chăm bạch tổ rô tổ nổ rộ sảy mền ọt tốt ba chữ bán nâng chỉ vì xe nè nâu sợ rộng khám ai dương ở đó nè nâu bò tê cái đó ở màu này nhận nhận nâng nông à hãy lẹ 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 nâng à nâng à nâng à nâng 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 cái thà bẹt miền nhì thì cái thà ớt phơ, ở bẹt miền nhì, vị thế sa này cả bẩn dồi manu, vị miền tây manu khôn ái bồm dồi bị khăn ông mau tê, vị thế sa lực tô hình che mau bẩm phây manu nó khua sầm ai, nông than manu miền cục miền tên phong kềm khai phong mồm rùa tô nô rùa vô mồm dậy, miền ớt cục nấu than mà nấu men ọt chuyên ca kem khai phải năng ấy ấy đi dùng thuyền nấu ruộng thuyền nấu ruộng ấy nhau mà nẹt nấu Australia nhà cha môi cái than nẹt phơi chết á ngọt tới tục cạo khmer bộ phơi bên đấy là ngọt tới cạo chỉ Australia tiệt ấy bộ phơi chết tới cạo prai có tha chăng á ấy bong mà nẹt nó có tơ vậy có tha ông anh mày đang thà cạo prai từ màu ấy thả nó căng không đăng chứ ba từ rừng prai rừng rỗ sao mà từ màu mẹ nó này ngày chẳng bàn tha đo với thi sa và vô cái về ăn men ấy không ca và vô ở vô với men là lượng ấy muối và châu ấy từ than sù muối tiết cầm riem còn lại và giặt than nữa rồi thiết bất an thì xong sẽ đây sau ba chập bàn nó có về miền tục tô ba chập bàn nó có về miền tái khoa và chạy cái tế phần dốt ở khơi thác với tục tố dàng mạch bà chạy bọn nồng nâng à hai bà chạy bọn nâng ánh chìa phong à nà cuột được chứ nè thế mà mình kết tha bà dốt bị tố chênh hay cọt lên bóng mẹ này với tôi là cọt phá nghe mong phá nghe được luôn anh mong hay khăl nà nà có khăl đây à thế mà nó có khăl đây dìa ơ chàng bàn mê niêng mà nè cọt đạp thế mà nâng tư cọt luồng mờ thà má nè đợt luồng tư bàn thà má thắng hay ấy miên hướng ấy luồng à thà má ăn miên ấy tổng o họ ngay miên là chưa mua hề còn bao đài đã tới nè nè bơ miên ấy món ăn miên này cào pin giấy nó ăn miên đây ấy đi sao tao hôm làm không nè nè hay thà má ta cái ăn miên chụp bẹ đường ấy cái đăng tham gia giang cái đăng tham tham ăn cái côn cả tài nhu cái sờ lạnh thần nâng cái này liền ấy chàng bọt mà tiền lơ và lâu tham ăn đâu mình này ai mình chơi tao nãy vô nhôm tao ba nói tao miên vào buồn đâu chạy lệ khai mày nè nâng à cái thà cái tục chất á phụ chơi đăng phần nâng phụ vô kê phần nâng kê kết thà sắc tao vinh với mình khôi với mẹ nè nè ngài khó tiết hơi khó tiết hơi để thầm tôi nào mình cao đó tôi nào cái khơi như thế mệt ạ hả chẳng bọc lúc tiền là hơi thầy chẳng
nhận nhôm đăng mạch ban miên sạc khá bọt tế kì thấu lúc ở lâu dập á thầm bờ lực á lúc bởi mai phía khá dập chiêng thầm sáng ngày nát nè lúc ở lâu bậc khôi mùi sạc trái tầm mùi mà nữ hay nè lúc bởi mai phía khôi mùi sạch tí nè lúc khá tôi sạch mùi xoá mùi ấy nông bánh nông anh mà vì ọt Facebook đấy các nông hết ấy ban chì vì nây thảo đăng tha vì nây miên sạch mà vì miên lúc thơ khó bàn bình nhạc hướng năng nhà nhôm lúc sớm mai bèn bạn để bắt sớm mai thích chính vì sớm mai thích khơi khăm áo tung nhảy nhảy mũi khăm áo chẳng ắt phù mơ đó. Mơ đấy mơ hay ắt vô trẻ chồng ơi vẫn khó tiệt à thom mà chết mà nước về chẳng ai à chồng ơi kinh chơi chồng ơi kinh cho nó khó bị thom mà chết à ấy bạn chặt luôn này hả? Không miên là na chặt sọ mùi tê, không nông lục nè. Nhôm nâng có không miên sọ đai. Ừ, ọt tê. Ừ, màu biệt toàn sọ chặt. Sọ tạ cổ kriết á. À là ọt tích tích dự ọt sọ tiết. Bởi bộ phút thái khăn nông lộng này xa mọt nâng khăn nền tầm cú cốt. Cứ nẹ cả lẹ mệt đá, nẹ cả lẹ bạch đá. Cả đau bên nâng khăn nền xa mọt mùi tê. Rùm tàng thamá mùi tiệt. Bởi mình xa mọt đòi cái. Cô mình có lệch đòi chất một tí đá. Hả? Chị bà đây cú bà đây bộ phút. Mà cú xa máy nó chứ mua bọc cót này. Nẹ cả lẹ bạch đá, nẹ cả lẹ mệt đá này chứ mê. Chị chứ mua bọc cót này. Pì nẹ nông còn tha lại đó là miền chất nghĩa đây xong bây giờ cái lệch mơ này đã tích ra chất khăn khéo vì bà buôn bà đây có ớt rồi mà tại dương khúc này này đăng tư dàng chán về xe mọt đòi cái đòi miền tùm nguồn khó trâu tè chất kết kết tâu nguồn kê nó khoảng ba miền ớt khoa chất đây nông ạ chăng mà rô xe ma thị nông tôi tục chất ấy cái lệch nông bị lô phẹ tô sạ mô hạ bờ nâu miến vì công ta chết cho nội nam mình tích một khá này tại dương vì ọt sqoal bọn khăn ông tin nha thamai mình cứ tập đọt đọt đích nực kê nực ai mến này anh tích nâng á anh tích để dương ọt đằng tích để dương ọt đằng chẳng hãy ban chia sạch tập và tham bạc bạc nâng tớp chia cùng lưu này ca chập chật nâng bàn nàng à hay nhôm trong ai tham phải học vị thi sa ma thị nó xua tham á viêm sâu vào cái rồi xua kêu sa ma thị tham ta vấn tay tự đặt cô đau vị thi ấy cái đói coi sa ma thị cái đói coi bị cha ra na cái đói sẽ đáp vô từ kết cọ đòi tự mơ consequence bảo vệ tự mơ là tập hợp bảo vệ person bị chết năng vi upgrade làng chiêng muốn vi là o chiêng muốn bên đây là vị thi giờ năng phơi tự hỏi có vấn tay vị thi ấy cái đói tụ bạn để bắt bay khang coi lơ từ cọ cái đói trên màu vinh cầm nát này ca kết về ớt chùm rán ca vô đăng mân chùm rán mình đi theo vị thi nó ớt chùm rán thì có con tay dơ người lớn này ôi tờ rương bạn để bắt trong bàn tờ chất sông ngọp ấy chọp thờ mà sông ngọp nâng sông ngọp còn tới chi ô bà co đầm bây chùm rán bà nhà tê thảo đăng chăng tha mến chọp thờ mà sông ngọp ấy chắc bạn nè mà rích sao mình mà bạc mơ message xùm lên kênh báo tha đầm bốn việc stress ấy về bảo bạ chất bệnh sẽ đập thầm nâng cứ cron tại trong ở chất ngọc tôi thì có sẽ đập dốt bằng cách đồng nụ mềm thế ca sẽ đập thua ca bị cha là nà thua mình mến rương chất ngọc thế cứ đâm bay bánh nhà nâng à lâu nhôm cùng nọt chất luôn à toàn bán đi ưu được luôn đại chất ngọc thịt thông mà chết vì ớt ngọc sạch tờ hai cả hai rồi lột tớ cả hai rồi lột tớ ớt nâu thế ớt nâu thế nâng này nâng này ôi ta tha bong smart tại ôn mùi đi khuyên đăng chọn ấy tì ôn smart tại bong mùi nâng có khuyên đăng chọn ấy đài khuyên đăng mong chanh bóc chất khuôn ai còn mên bật chọt chất kì nâu bên đây lô phẹ việc khăn á việc thả ảnh năng hơi mên tên này vấn tài lô phẹ đôi phương dân tua sở lãnh bao phần thói dân đôi phần lớn chạy ô chăng chạy dư tớ ô nâng tớ tớ dễ
tới chìa phê xua tha bì ná kha bọt bì ná việc khá miên bì ná kha bọt bì ná tì phương mình mên kha bọt ô có mình mên kha bọt phương dạ lê phương đai việc chê lên chốc chê ô nâng bố vi ô kà lãnh thấu chê vi ô kà lãnh trâu chê hết ấy bàn bì môn xà lãnh ôn nà ngay khói vi chốc xà lãnh vi ô kà lãnh xà lãnh vi mên ở ly nhá, anh đang về tới chưa ca sùng kêu khnéo với nhỉ, à sờ lạnh phơng á, à phơng rìa kẹt đang ở hả, bây giờ mà sam put ở đây vậy tam sát lô kìa, sát lô tha sờ lạnh môi nâng môi mình prui ấy na đây, ô cái bên đó cứ cho lấy thôi buồn đi, vậy ở score kia lại, ba bây giờ mà sam put bọn tha ca sùng kêu khnéo đòi thua, thế nè, từ chiều mồng cồn. Vì bố ca sừng cửa khá nế miên tay chùm ra hình nước sở nọ khá nế cất bí khá nế anh nâng sở lãnh đôi mê ta nâng à bốt tà tia ra sở xăng của hồ nó ca sừng cửa bốt nâng phê đi dìa nế được lợi mấy thả xông ai bố tàng lái nâng vì tôi là bố tàng lái nâng vì bà chô xìm mùi cư xìm sừng cửa tớ vì chênh màu vinh vì sừng cửa bố bốn cao à thô sừng cửa nâng vì ai lúc rìa kẹt bàn thấy nhé vì mình phải nghe chẳng á, bây giờ xong ao anh chơi xong ao cho ắt đấy, vì tôi là sim nó trồ thông không quạt dần, ai mai lơ quạt nè, này nghe, anh nói giờ kết, quạt bàn kết phong đó, anh nói giờ kết, đâu có bàn kết nào trái luôn, à, này nghe. Chẳng vì miễn tài ca sừng cừu hề nâng à chẳng bàn chân mơ riệp ca lớn nghi lên khá nê đời xa ấy vô à ca sờ lánh từ lơ à xây kháng kháu nâng sờ lánh sờ bánh tích kháng kháu nâng bánh là kì pra bịa protocol sờ lánh chất mê nê cứ chọp cho bẹ đôi em này rìa kẹ khlẳng hay là lâu ní, ô bà co lâu ní, căn là thôi ôi mà nó chắp bài khá nìa. Đói xa ấy, xả lãnh bình môn, xả lãnh ốn á, xả lãnh ngôm á. Vua mà khái chú không nè mà đo ngay nó. Chú không cao á. À lâu, hello, ô nó nè. Nó nè. Hãy bắt tôi nè. Mên ấy. Hay là tôi bố nâng là vua là mấy cái chliên tí đẻ. Mên ấy. Ô nó nì ạ. Nâng ai, nâng nếu mà ngay on nà có buôn đọc đón á mấy nế. Vẫn tới đó sẽ lãnh nâng vì em toàn sưng ngọp bà mẹ nế. Vì nâu ta sẽ lãnh thật bỏ anh chân đá. Ta đòi kết á, à tầm nạ cao lấy cao sẽ lãnh việc kết. Kết thắng vô chặt cái này ai. Chân bán sẵn đặt ấy tích tụi cầm ấy đè. Nè à chạp đâm kết thầm mình ấy bà mà kháng tiết kết thầm ấy ạ. Vì môn anh tôn na tôi có xua đài. Tôi na có bạp anh đài. Nế đó là vì vô lo đó là vô lo tớ bọn là vô lo ấy chả hết nè ấy nó kịch à kỳ lên nức ai nha cả ca sáng sai kỳ lên nức ai nha công tha nè comment sập hiện mà cô ấy chỉ mua năng iPhone năng tê sắt ta chừng ray đúng không bra mình số chừng ray đúng không tính chưa năng à alo chào alo lang alo chào alo lang ai tập bắn tính chắc xong xài à xong xài à nâng à xong xài à nâng à xong xài à hay là du tớ có rong ti tập bay cho nắm nó ôi ôi anh ấy chắc mình nẹ rô rương hay bọn anh mấy con mày ôn mình mày xây cho ôn mê này ọt dồn nâng ai bạn ọt đăng nâng nè lớp mang JP sớm mai tập nộp mai tập nộp năng chẳng môi tiết và phun chà là tranh bao đây được xa thả năng đài mày xây mỏ bong nước ôn hột phần là bong nước ôn nó khẩn pịa thì khẩn pịa thì phù và phun sẽ nóc bao quá không dễ được nữa
Dê Vớ Được chư chấp á Mên dê ở chư thế Dê mên tên Chẳng bàn tha Bà dân chấp đám thom mà đá À phiệp thom mà đá nó nấu bàn dù Tại bà chấp đám mình thom mà đá Tính tới với mau thom mà đá Phụ mà nấu dân thom mà đá ta Chẳng bàn phía ông lê cái thầm ấy Don't get married in the morning Because you never know Who you will meet in the evening Công và nhập rịp ca nó bị bực Phụ nè mình đang thả bê lửa nghịch nè nâng chụp nè nà kê tì Vì phụ ấy à sweet nâng nâu being girlfriend and boyfriend nâng Vì sweet nà Sweet đấy Sweet đấy Sweet Ca hai phim ở sweet lì Nâng à đời xa ấy Đời xa Dương vi ọt đào tam lùm nôm nây tay xì cất đầy Tay xì cất đầy đám vi phụ ha Bên nó miên lùm nôm pa nhà hà Nâng ồ nâng cái màu tích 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 tử bốn á Mên chắp đâm lươn mòi Lùm nôm nà bây bực mơ chùm riêng bị đám đăng á Côn mơ ấy Mơ mệt mệt Cro hòm cháu côn mơ phẹ phơ thay ấy bùa cro hòm chảy Cái bệnh thiết thơm ở chiếc sân Cái mình toàn tỏa tân năng thế Ai nhà lâu chênh chùm riêng tức bong bè đồn là hệt mong với ọ hà linh ấy Với ọ hà Nâng ảnh chẳng bạn bị chạp ọ nâng ấy hướng ấy Màu bị dân chô đọc là anh phải em bà đấy Vì ọt miền khôm rôn, vì ọt miền Sẽ cái đấy phát đàm Linh ta chô tu sẽ cái đấy viết tâu cổ rôn Phải chọp ấy Mên ấy Rồi biết tay sẽ cái đấy viết tâu miền lùm nôm bà nhà Đồ lùm nôm lắm đó bà kia chùm nô bà nhà Việt tiên ở chô Chô lấy bà kia cao ớt Chia chùm nào bà nhà Vài chẳng bà kia tâu chô tu sẽ cái đấy Vì bà rùa bà kia thôi conclusion Mà tệ sẵn dồn hãy bán kia bật chọp đầy là ổ Thế nhé Tại dương là mơ cực rương ọt miên sạch đầy bật đám ọt miên lùm nóm ọt miên ấy chô tu sạch đầy dồn mòn Chẳng ta về chô tu sạch đầy viên vươn tổ rô cả là anh chọp ơi Ta chô đó cho nên phải ai mong phót viên được tự xa bởi Nâng chẳng mang cha cha bị đám dương bật tô bởi nây cha cha bị đám mà thật ở đây Bởi nây khá là ổ Cất phi dìm xoay dồn bị khí niêm ở đó tích ọt tôn Vâng đập bê cót nâu dư tớ cót tùm nẹ tùm nôn cót chết sát chiến Mùn Chết sát chiến Mùn Nâng về chỗ tớ hốt đó cót miên ở rộng thác ọt khí ọt màn Vô lệ Nâng à Tây dương ở lâu về chỗ tớ đó Phải em mòn Đọc phải em ở hai Vì ôi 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 Mình ấy phải em chiến năng to tiết hết Ôi thêm vấn năng Chập đám sạp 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 Ôi linh Hả Là sao tao mới đào mà Nâng này Tại Bà sân chì dương Tục chì dương rô phá ai màu vinh Vì chì rương Cầm sọt mùi tiệt Né Tô rô phá ai màu vinh rô mà khơi như thế Chì ca bất ta Khả nạ chất về khóc nia phì môn giang mách Ai lâu nế mình mến khả nạ chất phì môn thế Vì chì khả nạ chất thầm mày Ngay cơ rôi cơ rương thầm mày Có bần tay Cầm priệp Cúp giang tầng ớt, tại cả nơi dân priếp dân cả tục Phi môn ớt anh chăng, à lâu mấy con anh chăng, anh đang cả tục ai Yêu lẽ Yêu lẽ Tự tu trong ấy để cây ao dân tư Sao phải Công chọn ba nơi sẽ để cây ao dân ớt cao Rương ao vì chỉ rương muối, bánh là bình dưới bị dân chọn ban bị kế nữa nè Bởi dân chọn ban bị kế Cô tự tu dốc trăm kê áo cạt Anh đang ọt tia xa này Có Nâng này Bởi dân trong bàn ấy bị kế Trâu tự tu dốc nữ ở vây trăm kê áo cạt Bởi dân trong bàn đó là bó để kê áo cạt Nẹ để cao túc cử dường Vô lẹ Vô lẹ Vô lẹ Vô là Vô là Vô là Vì mình là bó Đó chứ ra Đây kì ao dân Tại dân ọt prôm tự tuôn Dân trong ban là bó muối Đây kì ao dân ọt cả nút tư Chỉ bà nhà
mau bị giống ở tổ tuôn á nâng à nhìn nhộm bờ thơ má bờ thơ má bình toàn tử cục giang từng ơ sẽ cái đấy tục bao dương nâng mình mến bộ phút mình chỉ đẹp bộ ông chỉ đẹp ở hà linh hết ấy bàn miên biện mùi ta kì ao dương nâng là bó đầy dương thật tuôn ọt bàn miên mấy bàn cao biện nâng mấy bàn cao biện nâng mấy bàn thật tuôn ọt bàn nàng ai bên nó từ lớp chất tới đại bên nó từ chất tới đại nó từ chất tới đại rương từng ó thà bên nó từ lớp chất tới đại nó từ lớp chất tới đại rồi ấy rồi tự dân còn tụ còn tinh nhang na cả đại rương bên nó từ chụp chân tới đại bên nó từ lớp chất đó đại với nó tới lơ chất là đài mẹ nè với nó tới lơ chất đó đài mẹ nè rương giang năng đó nó tới lơ chất đó đài ban rương mình ban dương nẹ tha dương nẹ kịch cụ thơ mà chết nó ngủ chăng mẹ nè với nó ngủ chăng tới đài chứ mà anh phát tôi có bông chám á mà anh dưới tôi ta mới có sao ôi sao có tàu rương còn đó mà tha ở đây tôi khôi vì mình thì đừng lo đấy vì khôi tai mẹ nè khôi vậy tại dân đi khăn con chỉ đừng khoe mũi tiệt này tôi bật chân nó nôn ngàn nắng chỉ đừng khoe mũi tiệt vì pru ấy vì pru vì sao tại chị ạ có sợ hay là tập pho sao tại lo thằng o miền pê khá bây dân ở rồi đường khắng ở đây khôi ở dân đằng tại bây giờ tăng pê kỳ rất là khôi ở dân đằng là bách can tràn chiêng môn ấy ta mới có soi ho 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 tao rương quan si hả tao á anh đang dưng nè cất vấn đề bậc lai cất với cất bậc lai cao với cất không thế à kê mua thành nạn đang không biết tụt chuột đi anh em đang bận nhặt khéo thế chưa xây cái đôi ta cái lai đo hay với không đâu thế anh chăng ban thay thau cọt chuyện nè đặng nom chăng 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 nếu ô xử lý sẽ đạch xong cả tình lịch mỗi cái tâm chạp đã cốc ạ chụp sắp tập thiên nên thập ở đây tôi vào chung the world cứ chỉ sẽ đạch thông thông bằng cả tình lịch xong tôi nè cái sai bộ đồng biên mặt mạnh vậy đó nghe bây giờ cứ đuôi mà nâu ní thả nạ thông chỉ nè đắc nông kê thông của tôi thơ em thơ thơ mùi không phải phò phò cái phật đăng cái chạp đã cốc bạn hay dây bị con sập bát nó lọ lọ hay dân cha tha dân cha thăng ôi chăng ai tê ngọp hơi tham ái tăng bị vô dịch đây này thô bớt nè cho bệnh chăng phải chịu bớt luôn ai tham ái miền tục chặt miền nam môi thở ọt khôi tê ôi tập thôi chuồn khăn nó viêm toàn khôi vừa đo rương với vừa khôi chảy rồi với miền cầm nót bảo vệ và thôi chuồn với miền limit bảo vệ khăn nó pê nằm ai tê anh mình pol tê liệp sạc ra phân miền ấy môi tiệt đại với ai tự bản và bớt phép chứ bán nè tì bẩm phật này sẽ cái đây là o bỏ bỏ thôi chuẩn miền phạm tì mũi pro liệp sạc ra pro trop sầm bát có ai khôi đẻ nâng à vấn đề khác còn miền sa mạc chi vậy còn ruộng nâu còn mình kinh bao bánh còn mình ấy
trâm tờ rương rô xí có ọt khôi mèn có bần tay còn ai khôi rương xì vì bịa bọn nâng kết tử dù nè khá ọt hiên tròn tế thọc thua ạc rõ cả đói cầm hiên dây đấy vì bố khlạch bạch mụng mọt có ai thua ạc rõ đẻ nè khá tiết có ọt chóp ấy liếp giữa cả đã có mần chóp kê chứ mô có ọt chóp có bần tay vì ai bịa bọn nâng nhiệt bọt quạt thua chi mê tử vi cả đói thua chi nè chi bắp cả đói vung tờ dốt tờ thua dốt tờ thua xéo tờ việc cả lỡ lỡ khổng khổ xa ảnh cái này bật cắt tao chứ bắp thấu slap bong ổn thấu slap mà đài nụ chỉ rương mùi đây con à chơi nè ngày chẳng mang cho lắm mà xích đây lọ xích đây lắm nè làng dây thô lọ nè cầm chặt xích đây ạc rõ chứ bắt ạc rõ không cớm ọt phông chặt đấy không luôn ánh ọt cầm chặt đấy khơi nạ cầu cớm cái nhé vì ọt dôl là xây chứ ạc rõ đại trâu cầm chặt mềm tên nè ngày chuông cao thầm nhiệt ọt ấy trọp ọt ấy nhiệt có ọt ấy kinh tử vô có ọt ấy vẫn đã bịa phân nâng ả vệ dự vệ bịa phân nâng sau cập hiệp bịa phân nâng cửa thân nạ ưu tiêu hoa thà nè ba mân sẽ nhê là nâng tới cái cắt đáy cắt chân chào thì hoa thà cái cắt cái đấy ôi nãy thư phỏ tăng ôi bật đặt mẹ đáy thả nâng khôi mền ba nãy anh mình prôn phơ tế tao cắt tân cắt đáy khỏe phân nếch tổ rùi chót công chân lắm á vì miên cầm rết á nâng à ông nẹ khá tiết đó đặt chân đặt đáy công khoa vấn nẹ cái cầm riêng đo chí vật tiệt nâng à miên cầm rết pram nâng dù à nâng tổ thăng lăng rươi rươi lên hiện mơ ngay kia dân bên này dân là o xung công đâu là o nâng dân miên sinh sở đầy phép dân kia thay dân là o chân tư tay dân ọt tân nâng không cầm niếp ấy mua dân ách ôi kia ngọp cho nô dân á mà nâng phật thuật cho chân á mên nế vô lôi chứ ba mơ vô lôi chứ ba chân bánh mát tha nẹ nà lõ thma ô bật thom com trô thà chìa mà nô lõ tay bờ nâu khăn ông chứ mô phật thuật chốn mên lõ rồi hốt đấy bờ lõ hốt đó sạp cậu bàn đây tay nâu bê ní nẹ lõ vô mần toàn miên xùm pít ấy mùi ôi nẹ thừa khó nâng hay chân cùng chê mà nửa khó ấy dưỡng cùng toàn phật khó đây chân bánh mát khôn kia chạp cho bàn vây cho vây ấy lăng nà lăng này nó khơi nhé phương ơi mà nữ dân kì mơ mò bì krau lăng xả hào mà xưng là khai nẹ vây cho chiên cho chọ cả bộ tiệt cho chọ cả bộ bởi dân dây bì tô ọt xa lạp tì tụ bây quạt chọ hay kì thật lẹ xa lạp tay khám yên chê tà nà xa lạp tay bởi dân vây xa lạp cứ dân chỉ khía tà cò tô tam thò mà chết có khăn chiến tô tam chế bắp sau kê có khăn chiến phương xa lạp đòi chê tà nà chẳng á xâm lạp cháu có đôi dương khám yên sức cắt cái đấy tê đỏ rạp nà kì rô phó tăng cục con bằng toàn bàn tam chế bạp cho bà dương chạp cho lắm lực ngày nà nó lên vây cho lắm nẹ cả sai cái này cho lắm hãy ôi ta lát bốc khá ớt phút khá chui xung cửu hề à nà đếch tắc tắc nà ngọp ấy ngọp tao ớt chui hàn làm bê làn ấy tao chui tao vây ấy chui tao vây nẹ bốc ấy vây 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 chú tao vô xây tu sạp kì ấy bà lòng nâng này vô là bỏ nâng chẳng chẳng bàn thamá ọt gom trô xó ca nẹ nạp sai xây bà chê ôi khăn ấy thamá ọt gom trô tê bà nè dân mơ ôi tình nà chinh chê ấy chê thầu chê thầu chê xóm ta chê xóm ta ngọp xóm ta chê xóm ta ngọp ngày nà với mùi ngọp chôm khuôn ấy nâng ấy ôi tình dân bàn chê cầm hẳn ưu tì ho thả lứ khơi kết vừa khỏi mùi dân bà chê ôi vây bà chê ôi vây bốc kê hay khơi nẹ vây nẹ ta con lan dân bà chê ôi vây vây cho dân miền làn lơ phá lâu đại ngay nà muối cửa nâng nâng thật lẹ đò côn rồi bỏ nẹ ngay nà muối cửa nâng nâng thật lẹ đò khuôn rồi bỏ nẹ đài nẹ bạc làn đài đúng không ạ mên mên ấy con trai con thân ông vừa vốn cung ta đò khuôn này vô lệ nâng à chân việc bắt đá âm phí nhiệt nhôm tưởng ọc nê mên côn mên cháu á chui bởi riêng khá nê rương nâng công phụt khá nê vay mà nô phụt khá nê sừng cửa mà nô nâng à khơi kì chui ấy sừng cửa ấy dừng riêng xin cứu riêng áo bơ bằng khả nạp ôi chá lạp hông khá lạc kì thôi dung thôi ấy tôi chú ý kì bọc dương dô tàu nạ bắt chân công tư chết có bán khẩn tê hào bởi lý rưu có hào lan bê đã chân nút chì ca xin cứu hài dương ca khơi kì bọc khơi kì đua lấy chân dân tù lớp dân tư chì chôn chọp chọt của miền này chân trâu chá lạp cả lại nâng miền này tia đây
chị đòi mong anh đó chẳng kết bình đăng cho mồm nhận nhôm riêng chẳng hành riêng ấy.